Tu, mi phen, so geljan ko rom, so ženingjan tu. Ili tu, mo phral, so ikliljan tari ti daj, ikliljan taro to dad, kergjan tuke to kher. Ma bistre te vazde jekh telefoni odole dadeske hem odole dijake. Ma bistre te dža te posetine te čorole dade hem te čorole dija. Džanea li ko odova dive keda tu ikliljan taro to kher? Džanea li sar sine te dadeske hem te dijake? Sar jekh dženaza. Sar te phene nekoj mulo. Ti daj rungja, a to dad mislingjan zoralo. Ama na, ov kergja pe samo zoralo. Andral leskoro bilo rovela tuke. Andral leskoro kalbi thabilo, so lestar o evladi taro kher iklola. Keda ola čhivge pe ki sofra te han maro, dikhle to than čučo i. So mislinea, šaj odija lokma gutinge? Na, mukle odija lokma. Uštinge tari sofra, soske lengoro evladi nane ko odova than kaj so bešela sine. Čučo o than, lengoro bilo rovela tuke. Ti daj, keda geli ki soba te čhol pe te sovel, džanea li to dad so kergja? To dad phravgja o vudar te sobako. Nikoj te na dikhel le, počmingja te rovel. Dikhlja ti soba. Gelo ko to kreveti kaj tu pašliljan, lela o jasteko, hem rungja. So mislinea tu, ki soba ti daj sovela? Na, vallahi. Ti daj bešela, asvenca te slike dikhela, hem kerela tuke dova. So kerela mo evladi? Hala li mo evladi? Pijela li mo evladi? Sar sovela mo evladi? A amen o čhave, amare roditelenge agjaar na mislinaja. Vakerena, o papo hem i baba but mangena e unuko. Džanea li soske mangena ti daj hem to dad but te čhave? Ili te čheja? Džane li soske? Soske posetinela len ki tute, keda tu sijan sine tikno. Ikalena pi žela tikni, keda tu sijan sine tikno. Odoleske but mangena te čhave hem te čhaja. Tu so na vazdea o telefoni te dadeske, te dijake, so na posetinea te dade, te dija, so bistergjan len, ili šaj da ikerea inati te dadeja, te dijaja, na kerea lenca lafi. Pamtin akava. Tut ta isi tu čhave. Sar tu so kerea te dadeske hem te dijake, ašta. To čhavo hem ti čhaj tuke agjaar ka kerel. Tegani ka vakere: Akana džanava i dukh me dadeske hem me dijake. Akana mange me čhave agjaar kerena.